yettruḥun qqaren Leqran dinna. Ass-agi, d nutni akk i d ccix lǧameɛ. Ṭṭfen akk le monopole di leǧwameɛ, d aɛraben akk i yeṭṭfen le monopole leǧwameɛ n tmurt taqbaylit. Arraw-nsen akk, ad tafeḍ yeǧǧa tačamart, taqendurt, yelli-s tettlusu lḥiǧab. Imarabḍen zik-nni, nesɛa-ten d lecyax, leǧwameɛ, ur ttlusun ara taqendurt. Ur ttlusun ara tačamart, ur ttaǧǧan ara tačamart. Arraw-nsen, ils étaient comme nous. Yessi-tsen ur ttlusut ara lḥiǧab. Ils étaient comme nos sœurs. Ass-agi tbeddel teswiɛt. Donc, yiwwas xedmeɣ-d live akkagi. Nniɣ-asen i yimrabḍen, récupérez vos mosquées. Axir kunwi wala wigi. Aw, uɣalet-d ay imrabḍen. Tewwim-aɣ-d nneɣ nekni, tceggɛem-aɣ-t-id ar tmurt taqbaylit, ha-t-an d acu yeḍran. Ass-agi ur tettafeḍ ara amrabeḍ d ccix lǧameɛ. Ula d imrabḍen uɣalen fkan-as coup de pied i Leqran-agi. Am CCP a Dda Ḥmed i yellan tura. Après uɣalen CCP-nni akka d-nniɣ. Rebbi a Dda Ḥmed, ay d-ixdem xutbat lǧameɛ, ay d-yini ilaq ad tvuṭiḍ taḥiya Tebboune. Nekkini xilla i ssneɣ ay Yugurten d imrabḍen irkelli tura sdukkuleɣ yid-sen, ḥeqq Rebbi ar tessen ukan ku. Voilà, nekkini cfiɣ-as ak qqareɣ, nekk asmi lliɣ di taddart, par exemple, nesɛa ccix d amrabeḍ, arraw-is JSK, ssiɛqa, yessi-s ttlusunt am yessi-nneɣ, ulac akk la lḥiǧab, la. Dda Ḥmed, attan tmeṭṭut-iw tɛuss-iken-id ma d-tinim lḥaǧa f imrabḍen, axaṭer d tamrabeḍt. Anta? Tameṭṭut-is ay yeqqar tameṭṭut-iw. Awa, xaṭi, au contraire, imrabḍen nekkini ḥemmleɣ-ten, même aklan, aklan, imrabḍen, wigi d aytma kan, u kerheɣ Iɛerbuben, kerheɣ Leqbayel-agi yettarran iman-nsen d inselmen, parce que d lekdeb. Nekk ssneɣ imrabḍen n tɛawinin, a Dda Ḥmed, tessneḍ tiɛwinin? Eh, ssneɣ-tent. Ssneɣ imrabḍen n tɛawinin, a gma uɣalen akk, ad d-tiniḍ mačči d imrabḍen, d Leqbayel akk. Eh, ma même ruḥ Cerfan Behlul, neɣ anda llant akk les Cerfat akk. Ama Iwaḍiyen, ama Gwinat, di Tubiret, ama. Non, xaṭi-ten akk lecɣal-agi, xaṭi-ten akk. Ad tafeḍ akk d lɛibad lɛali. Pourquoi ? Parce que d Imaziɣen, parce que d Leqbayel, d Imaziɣen, c'est des Berbères. Exactement. Mais tura, le problème tura, nekkni s Leqbayel aṭas peut-être, nekkini à mon âge cfiɣ-asen-id. Cfiɣ-asen-id, ak qqareɣ, nleɛb abalu akken, nettqeṣṣir akken, nutni s leqder-nsen, nekkni s leqder-nneɣ, ur nesɛi ara akk la différence. Mais ass-agi, leɣlaḍ i xedmen yimrabḍen, surtout ugaden yesɛan akk zzawiyat, ugaden iḥekmen akk zzawiyat, Leqbayel ttruḥun ad ɣren Leqran, Leqbayel ttruḥun ar les sciences, mi ttawin-d akk i tmura n Waɛraben wid ara iɣren Leqran. Ayɣer? Aɛrab axaṭer d acu t-id-ittawin ar zzawiya? Lhergma, ečč, lmakla baṭel. Ad iɣer Leqran, ma pourvu ad yečč. Nekkni s Leqbayel xaṭi. Nettruḥ ara wannect-a, nettnadi lakul. Lakul, si zik nekkni akkagi, nḥemmel lakul. Ẓer acu i ɣ-iwten tura a Dda Ḥmed? D arraw n Bumedyen tura, d widak i d-iwwi Bumedyen i ɣ-d-ikkren tura, uɣalen-aɣ d Leqbayel, uɣalen-aɣ Leqbayel aɛraben. Ah, winna, asmi tewwet zzelzla n Cclef, par exemple, tewwet kan zzelzla n Cclef-nni, swejden-d les bâtiments n Friḥa, Nouvelle Ville, Tizi Ouzou, dɣa c'est une occasion. Yewwi-ten-id akk ar dinna. Ih, ad d-tafeḍ tura, ad d-tafeḍ tura mazal. Ass-agi, truḥeḍ ɣer Friḥa, ḥader iman-ik, ah. Mazal la cité, anwa ɣ-d-yewwin la caserne n gendarmerie ar Friḥa? Anwa ɣ-d-yewwin centre de formation, l'agriculture di Friḥa? Yuɣal d lkazirna n lɛesker. Champ d'aviation ur t-nesɛi ara. On avait un tarmac zik. Asmi d-yers Bumedyen, anda d-yers? Asmi d-iruḥ ar la Kabylie Bumedyen, yers-d s hélicoptère di Friḥa. D'ailleurs, wwin-aɣ akken d imecṭuḥen s utraktur, la remorque tracteur, nruḥ neqqar taḥya Bumedyen. Nekkini Bumedyen ittuci-yi-d la main. Ittuci-yi-d la main Bumedyen. Yerna teddiḍ a Dda Ḥmed, teqqareḍ taḥya Bumedyen ussan. Taḥya Bumedyen, a Dda Ḥmed, d axabit imir nekkini. Taḥya Bumedyen, cfiɣ ttɛeggiḍeɣ, ahat ɣelbeɣ-ten akk taɣect imir-nni. Yerna ittuci-yi-d la main. Xaṭer mi d-yers akkenni, iɛedda-d fell-aneɣ, d nekk, aberkan Aḥmadu. D nekk akk i d amezwaru. Ebba ittuci-yi-d la main. Aḥeqq Rebbi ay atmaten. S uqerru n warraw ɛzizen ar tuci-yi-d la main a Bumedyen. Ma ḥader ad s-teqqarem tmesxir, ah. D Di lkaram akked lefriḥa. Acḥal ɛemṛ-ik lweqt-nni a Dda Ḥmed? L'école primaire, anda ẓriɣ nekk acḥal ɛemṛ-iw. 10 snin, 10 snin ma xemḍeɣ. Akkenni, ahat. Ba, tuci-d la main. Awa, même pas 10 snin, safi. Tuci-d la main, mačči la nekkini, tuci-d la main akk la inaten-in zdat akkenni akk, xaṭer iɛedda-d, tuci-d akk la main. Ad teffeḍ wa tuci ɣer uqerru, wa tuci s la main, wa tuci ad teffeḍ la cité n Bubhir tura, mazal-iten ar tura d taɛrabt i heddren a Dda Ḥmed, ah? Wala. Ih, Bubhir mazal-iten. Bubhir, c'est un centre de renseignement, un grand centre d'information, de renseignement, de la sécurité militaire. Mazal ar ass-agi. Bubhir, llan ugad ixeddmen, ttaken-asen 300 dinars waqila.